Donc, azul fell-awen. Ad nerǧu akk ad d-tkecmem. Donc, nekk ad d-iniɣ toujours Ḥmed Aberkan, je suis kabyle fier. Toujours, je suis kabyle et fier. Wagi d drapeau-inu. Ulac drapeau nniḍen. Drapeau-agi, tmurt taqbaylit, i d-xelqen Iqbayliyen, iḥurriyen, wigi d iḥurriyen i t-id-ixelqen. Mačči d arraw n Bexta, neɣ d arraw n Fransa, neɣ d Fransa. Ok, aytmaten, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Tettwalim d acu i yettheggi udabu amesbaṭli. Teẓram akk, aṭas n Leqbayel i yesɛeddan l'armée. Nettbuṭi daxel lkazirnat. Maɛlic, d aɛsekriw, ur zmireḍ ara ad teffɣeḍ, truḥeḍ permission ar taddart-ik, neɣ ad tserrḥen akk i les appelés, neɣ amek i sen-qqaren i widak nniḍen, imguǧan-nni nniḍen, ttuɣ. Ad sen-serrḥen i widak, les actifs, ad sen-serrḥen i les appelés neɣ les actifs, bac ad ruḥen ad votin i tudrin-nsen. Maɛlic, maɛlic, ad ten-nsemmeḥ. Lameɛna ad ssiwḍen akken ad k-rren di lxedma-inek d aɛsekriw, alors kečč mačči d aɛsekriw. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Par exemple, nekkini xedmeɣ di l'académie, le 12 d le vote, c'est une journée fériée. Ttuxellaṣeɣ, ma ceggɛen-iyi-d ad xedmeɣ i le bureau de vote. Ma bɣiɣ neɣ ur bɣiɣ ara, ad ruḥeɣ ad d-awiɣ 300 dinar, neɣ acḥal i sen-ttaken, neɣ 3000 dinar, neɣ ma ẓriɣ acḥal i sen-ttaken, 300 dinar waqila, s tirbulat, s tirbulat i sen-ttaken. Ma ur bɣiɣ ara, ur ttruḥuɣ ara. Ma ur bɣiɣ ara ad votiɣ, ad ṭṭseɣ, ad steɛfuɣ. Lvuṭ tikkelt-agi xaṭi. Ad teẓrem belli lvuṭ-agi, il est truqué. Ad d-ruḥen, ad xedmen. Lɣaci le 12, c'est pas une journée fériée, ad ruḥen ad xedmen. Wa ad votin daxel lxedma-nsen. C'est-à-dire, ma tferqeḍ akkenni amaɛiz, teqqarem amaɛiz, tferq-iten akk akkagi, sehlen après i tuṭṭfa. Mi ma ilin akken c'est un troupeau meqqer, ad tɛewqeḍ anwa ad ddmeḍ, anwa ferq-iten. Ben, c'est ce qu'il a fait. En plus, wagi, normalement, berra lqanun akk. Lvuṭ am wagi ur yettili ara. Ur yettili ara lvuṭ dans des entreprises, ama public, ama étatique, ama privé, ur yettili ara lvuṭ dans des entreprises. Xaṭer wagi, tu touches vraiment à l'intimité d'une personne. Tuciḍ lɛebd, l'intimité-ines, am akken tkecmeḍ-as gar tmeṭṭut-is d netta, ma yeggan yid-s deg umeṭreḥ neɣ i lqaɛa. C'est à peu près ça. Acuɣer i d-nniɣ akken? Mi ara iliɣ d axeddam, ad truḥeḍ akk ɣer leqwanen n lxedma. Normalement, di tmura irebḥen, mačči di tmurt imesbaṭliyen, di tmurt iɛerbuben, tesɛiḍ les devoirs, oui, ad xedmeɣ. 8 heures midi, oui, 8 heures midi. 14 heures, 17 heures, oui, 14 heures, 17 heures. C'est un devoir. Sɛiɣ les obligations. D acu les obligations? Ne pas arriver en retard, oui, d ṣṣeḥ. ur ttabsentiɣ ara sans justification, sans avertir mon directeur. Oui, y a pas de souci. Ur tteffɣeɣ ara i règlement-nni n lxedma, ad regmeɣ lɣaci neɣ ad, oui, c'est des obligations. Lameɛna, tella yiwet lḥaǧa nniḍen, tettum-tt. D acu-tt a ɛemmi Ḥmed? Tettuḍ les droits. Les droits-inu, ruḥeɣ-d ad xedmeɣ. Ur d-ruḥeɣ ara ad votiɣ. Ruḥeɣ-d ad xedmeɣ. Ur d-ruḥeɣ ara ad sefqeɣ. Ruḥeɣ-d ad xedmeɣ. Voilà, c'est mes droits. Ruḥeɣ-d, mu yeɛǧib ara lḥaǧa, j'ai le droit à la grève. J'ai le droit de contester. Ur tettruḥuḍ ara i trekḍeḍ. Surtout, surtout, ay d-tiniḍ ad tvotiḍ. Di lxedma-inu, ay d-tawiḍ taberrakt n lvuṭ, ay d-tiniḍ ad tvotiḍ. Ulac-it di leqwanen. Ulac-it akk di ddin n Ṛebbi n ddunit kamel. Ulac-it. Ḥaca en Algérie. En Algérie yella kullec. Yella kullec. Ih, ad tkerzeḍ s wenziz. Nekkini ur kerzeɣ ara s wenziz. Nekkini, ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Yenna-yas, tayerza tewweḍ s aḥdid, lmaɛun d ajdid, serreḥ i tyuga teɛya. Donc, la grève ay atmaten, lvuṭ ur yettili ara, win ara ivuṭin d aṭeḥḥan, win ara ivuṭin d mmi-s n leḥram, win akken akk i d-ibedden iṭammaɛen, banen d acu-ten d ibaṭaren akk. Ha? Ad teččeḍ iẓẓan, ad teččeḍ rwaɛrab, ih, ad teččeḍ iɣsan, ad teččeḍ yemma-k, yemma-k a rxis, ad teččeḍ ddin n Ṛebbi-inek, wigi akk i d-ibedden candidat, a sidi, zeɛma, ad teččem ddin n Ṛebbi-nwen, aɛrab, yenna-yak, yettak waɛrab iniɣman, yettak umcic taqeṭṭiṭ. Yettak umcic taqeṭṭiṭ. Ruḥ kan efk-as i umcic taqeṭṭiṭ ma k-id-ṣaḥ nnefs. Ha? Tella yiwet lḥaǧa nniḍen qqaren-tt diɣen. A les candidats i d-ibedden, yettak uzrem taqemmuct. Ruḥ kan ad txedmeḍ bouche à bouche s uzrem. Ha! Ruḥ ad txedmeḍ bouche à bouche akked uzrem. Kunwi tḍemɛem ad txedmem bouche à bouche d uzrem. Ad tuqes ara tettwaqseḍ. D ssem ara d-tawiḍ. D lmut i uqerruy-ik. D nnger ara d-tawiḍ. Yettak uzrem taqemmuct. Ad tessnem-tt akk ahat lemtel-agi. Yettak waɛrab iniɣman. Ur sɛin ara iniɣman. Jamais. Yettak umcic taqeṭṭiṭ. Ruḥ efk-as aksum i umcic. Truḥeḍ in-as ad nefreq. Wellah ar k-yexbec, a lukan ad tɛiceḍ yis 20 ans. Ulac, ulac minuc, ulac. Ha? Tella lḥaǧa nniḍen. Yettak uzrem taqemmuct. Ruḥ ad txedmeḍ bouche à bouche d uzrem. Ruḥ kan ad txedmeḍ bouche à bouche d uzrem. Jamais de la vie. D acu ara k-yaɣen? Eh ben, adabu d azrem. Ur xeddmen ara yis bouche à bouche. Jamais de la vie. Donc, ay Iqbayliyen, xeẓret, mačči d Ḥmed Aberkan ara wen-d-inin, neɣ d wayeḍ ara wen-d-inin. Smeḥset acu d-yenna Lwennas Meɛtub, smeḥset acu wen-d-iqqar Ferḥat, smeḥset acu wen-d-qqaren wigad yesɛan idammen n teqbaylit. Ulac lvuṭ. Xeẓret weḥd-k, xemmem weḥd-k. Ur xemmem weḥd-k. D acu d-tewwiḍ? D acu i k-d-fkan? Le vent de sable kksen-aɣ-t. Le vent de sable kksen-aɣ-t. Uma lpiṭrul, neɣ ddheb, ar daxel ay ul. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen. Aql-i xeddmeɣ-d les lives-inu di YouTube, axaṭer kksen-iyi di Facebook-inu, ils m'ont signalé, kksen-iyi, parce que qrib d lvuṭ, kksen-iyi Facebook, Ḥmed Aberkan, kksen-iyi Facebook aqbayli, aberkan aqbayli, pour 25 jours. Alors, D acu ara wen-xedmeɣ? Aql-i xeddmeɣ di YouTube. Merḥba yes-wen, partajit-ten, partajit-ten ar ɣur-wen akk bac ad walin lɣaci. Wa ẓren akk medden diɣen takit. Aql-i, je suis privé, ur zmireɣ ad partajiɣ di Facebook, ur zmireɣ ad publiyiɣ, wamma kud ma ad xedmeɣ akka une vidéo meqqar di YouTube, ad tt-partajiɣ ar Facebook. Impossible. I k-qqaren 25 n wussan. Condamné, bah, je suis puni. Mačči puni, rran-iyi ar lḥebs 25 jours. Mazal ass-agi 24 tura, qqimen-iyi-d 24 jours, ad nerǧu diɣen, takit ad d-nuɣal mbeɛd. Tanemmirt-nwen akk, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ugad i ɣ-iḥemmlen, ugad i ɣ-d-ittabaɛen. Abonnez-vous à ma page, à ma chaîne YouTube, kkset aɣbel, mačči bac ad rebḥeɣ. Nekkini rebḥeɣ, c'est bon, rebḥeɣ, rebḥeɣ, je suis très bien, ulac acu ixuṣṣen, aql-i di Fransa, ttɛiciɣ bien, tttuciɣ ciṭuḥ, ciṭuḥ, winat, uṣurdi, aql-i tura qrib la retraite diɣ ad tttuciɣ ciṭuḥ uṣurdi. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.